Информацион агентад «Спутник Южная Осетия» уагъд ӕрцыд Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы ӕрвылкъуырион брифинг. Уый ӕрдзырдта ацӕугӕ къуыри ахсджиагдӕр цауты фӕдыл. Уыдоны хсӕн дунейы апарахгонд коронавирус ӕмӕ республикӕйы зынгсивӕрзтыты темӕтӕ. Хъотайты Мария куыд банысан кодта, афтӕмӕй, цӕмӕй республикӕйы коронавирус ма фӕзына, уый фӕдыл арӕзт ӕрцыд оперативон штаб. Штаб вместе с руководителем Югосетпотребнадзора Мариной Кочиевой работает оперативно, круглосуточно мониторя ситуацию. Идет полный контроль по пересечению и приезду, возвращению граждан, которые находились за пределами Республики Южная Осетия. И штаб решил поместить на карантин пятерых граждан. Одна из них врач, которая находилась, кажется, в Эмиратах, и четыре представителя Ленингорского района, которые тоже вернулись с сопредельной территории. Паддзахадон комитеты сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй паникӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Ацы фондз адӕймагӕн низ не сбӕрӕг ис. Хъотайты Мария ма фехъусын кодта, ацы вирусӕй хи бахизыны тыххӕй кӕй хъӕуы ӕххӕст кӕнын оперативон штаб цы инструкцитӕ бацӕттӕ кодта, уыдон. Ацы вирус тӕссагдӕр у йӕ иммунитет кӕмӕн лӕмӕгъдӕр у, уыдонӕн. Ацы къордмӕ хауынц кардзыд адӕм. Сӕрмагонд штаб йӕ куыст кӕндзӕн, цалынмӕ ацы вирусӕй тас уа, уӕдмӕ. Зынгсивӕрзтыты тыххӕй дзургӕ Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, саххосаг у, цӕрджытӕй бирӕтӕ кӕй не ххӕст кӕнынц ӕдасдзинады нормӕтӕ. Глава комитета экологии Бала Бестаута и представители МЧС не исключают фактор того, что эти возгорания произошли именно по фактору человеческому. Не исключены поджоги, потому как, да, для марта месяца у нас, можно сказать, аномальная жара, 19 градусов тепла. Если отходы бытовые на полигоне мусорном могут между собой вступать в какие-то реакции, потому что там находится абсолютно вся таблица Менделеева, это и пластик, это и продукты питания, гниение и прочее, прочее. И здесь еще возможно какое-то возгорание, потому как там еще есть близлежащие огороды. То вот возгорание в заповеднике в Зонкарском, они вызывают большие сомнения у соответствующих служб, у компетентных органов. И все-таки здесь приходят к мнению, что это поджоги. Ног къуыри ӕстдӕсӕм марты Ереды хъӕуы культурӕйы министрад хъавы фыдохы митинг ауадзын. Мысӕн мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн Ереды трагедийы амӕттӕгты рухс ном ӕрымысыны тыххӕй. В память о тех наших гражданах, о тех парнях, которые были зверски замучены, подвергались пыткам 18 марта 1991 года. Это были мирные жители, мужчин взрослых захоронили. Все эту мы трагедию знаем. Для нас это боль в сердцах, это такое черное пятно в нашей истории. Брифингы ма информацийы ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария ӕрдзырдта Абхазы Республикӕйы президентон ӕвзӕрстытыл. Уырдӕм Хуссар Ирыстонӕй ацӕудзысты цӕстдарджытӕ, кӕцытӕ сӕ хъус дардзысты, ӕвзӕрстытӕ куыд цӕудзысты, уыдонмӕ. 22 марта состоятся повторные выборы президента Абхазии. Мы знаем, что первый тур выборов он был аннулирован решением суда. И теперь уже бывший президент, он сложил все полномочия и отказался от участия в выборах. Делегация из Южной Осетии поедет в Сухум в качестве наблюдателей за ходом выборов. Брифингы ма дзырд цыд цӕрӕнуаты къамисы куысты фӕдыл дӕр. Из 200-квартирного дома по улице Героев 175 квартир уже получили те, кто реально нуждался в улучшении жилищных условий. На очереди еще 25 квартир. Кроме того, почти полностью заселен корпус, новый жилой корпус на улице братьев Губаевых, куда переселили, вы знаете, жителей разрушенного корпуса Героев 118. И буквально вчера еще жилищная комиссия выделила 5 квартир в этом новом корпусе на братьев Губаевых. Нужно напомнить, что эти 5 семей нуждались в жилье с 2008 года, потому что потеряли свое жилье во время вот вооруженной агрессии, с тех пор они находились без жилья. Кроме того, сейчас жилищная комиссия проводит процедуру оформления уже домов и квартир в микрорайоне Московский. Брифингы ма дзырд цыд ӕндӕр темӕтыл дӕр. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон».